Phodedet tengnededet, pini chesongpo penap tengnedet. Karbi akhei atum kachesong ko-anlo keledam. Bonta Karbi akhei atum akachesong abangke nahok ledamdesi Diphu rongsopi along amatsi pajutdet saide. Ahok, Diphu rongsopi along non amat konamana pen kevang keche kebi akhei atumsi inglong aso aphan aphai nanglit tangdo. Jasemet Miya akhei atum aphai nangbatpik tangdo. Aphrangsi bangso avisual langpon sinang. Kepaklangpon tang avisual lake konatne avisual footage kali, lake Diphu rongsopi along Rongbin aklam athengno lapen Rongnihang anung along kedo Miya arong avisual lo, puthot lang-iktha. Bangso ahavar aphan kachipudam lake Horilal Basti lapen Moirabari pusi amen chi-irlo. Bonta bangso ahavar along lapu-an a-Miya mate keche kebi aso koson pensi nangchan longloklo. Lapu-an keche kebi aso nangkechan longlok ke komatlo kechokche? KAAC kechari atum ma mate bangso ahavar along longle ahemphu atum? Langdamlo pulote Karbi Anglong song pharo sose hamphang asong atum abangke keche aso aphan longle pek longle pusi ningje bomlo. Bonta bangso ahavar along alongle ahemphu vek abangke Karbi alongle saide. Jongsi Karbi alongle saide pulote koson pensi keche kebi aso atum Rongbin aklam athengno lapen Rongnihang anung along lapu-an a-Miya hem nangkachikim longloklo. Jongsi langdam pulote bangso ahavar along lapu-an keche kebi nangkechan aret abangke methang Karbi atum amat setame thedung akechokche do. Athe methang alongle lease kipi ahut thangnat kematha kave pen tangka longlote choklo pu kematha lok pen ajok ningkan thomkep phlikep aphan longle anam pen mate lease pen kipi inut pen inut kipi bom ajok pini arni abangke keche kebi aso atum nangchan munaklo. Jasemet longle ahemphu atum kipitang a-lease alongle pache-en thu-et pulote amethang amatsi dak pen dam-et tahai. Jongsi lapuson asai klemponpe bomlang pulote ansose si Miya akhei atum nangchan bom helang. Miya akhei atum nangchan munak ajoksi pini arni an abangke sangprot kipi avo emek nangkangthokpo asarlamthe asonsi methang ahem along beha nangchoklemdun chot a-Miya si methang Karbi akhei aphan apran karmutdetji an nopak pen ketengkheng haidetlo. Lapuson Karbi akhei aphan keche kebi aso akhei atum ketengkheng lake lam kimi amatsi kalilo. Kedamtang apor ahut Kongkat Teron aphan setame Abdul Khalik tengkhenglo. Lapen non Sukursing Enghi aphan abangke apran armutdetji ansi tengkhenglo. Pinpurme kedamtang apor ahut Roy Bakery alamki pen ajok akulat chiklo jon throk an inghap cheklo. Bonta Rongpi Bakery pu amen irponthusi latum amatsi kulat chingputhulo. Lapen anparta Sri Mangal alamki setame lasonsi nangmandet. Laso ateng pulote Karbi akhei atum kachesong abangke nahok ta keledam amatsi ketheklong ave. Hala pu KAAC kechari atum setame methang arat chari ale aphan mathaponpera khei lapen longri kemesenji aphan parsikpon asonte kevangji apor ahut aphan ale doji. News report, KTV News.